Ta great di wak profesionalismo den tur e portretnan. Esaki ta algo cu nos a bin ta wak durante tur e añanan y manera Leo a bisa, no solamente nos ta wak portretnan bunita, pero nos ta wak hopi biaha cosnan cu a pasa, cosnan cu a keda marca den historia. Entonces esey ta bek trece bek memorianan y bunita, mi ta kere, reflexion di cosnan cu a pasa cu tin ora nos tin e tendencia di lubida of nos no ta corda riba nan. Pero mi ta kere e exposicion aki ta haci juist esey, Leo, e ta trece bek memorianan agradabel, cosnan cu a impacta nos den un momento den nos bida y ta great pa wak cu e portretnan aki no ta muri, no ta bay perdi. So mi ta kere esey ta e focus semper di pakico bo bin cu e Lens di Mi Wowonan pa. Sumamente honra pa Lens di Mi Wowo pa wordo bisa aprecia pa e trabou cu mi ta haci y mi ta kere no ami so, pero tur nos coleganan cu ta traha den medio di prensa, cu dia den dia afo, ora na largo bo ta traha dis pa bo trece un noticia, manera ta bisa, concreto pa tur hende. Dus mi ta gradici RBC inmensamente tambe pa esaki. Manera ta bisa, e ta un honor. Ke inicia na gradici RBC como tambe mi tata Leo Vrolijk pa e Expo Lens Mi Wowo como ta parti di dje tambe e ocasion aki. Y mas cu claro na tur e otro coleganan di prensa cu ta bay participa tambe cu nan portret. 15 aña mirando diferente portret, mirando diferente manera cu e fotografonan ta mira di via di nan lens y esey nos ta aprecia na cada expo di Lens di Mi Wowo. Dus di mi banda, agradecido pa e reconocimento aki y mas cu claro, e trabou tambe ta aprecia entre tur e coleganan y di 1 di september, tur hende ta celebra e dia aki tambe hunto cu nos como e dia di prensa aki na Aruba. E aña aki ta 2 aña cu nos no tin Lens di Mi Wowonan, pero e aña aki nos ta celebra di 5 aña cu di 5 edicion di Lens di Mi Wowonan di exposicion, debi cu nos a cuminsa 17 aña pasa. Pero door di 2 aña na nos di 5 edicion e aña aki nos a dedica na Jason, anto Rudolf Hazet y tambe na Andrew Vrolijk cu ta haya e premio GSP Awards. Un danki tambe na RBC cu pa di 5 aña largo ta sponsor e actividad aki pa prensa. El a cuminsa chikito, el a bira grandi, nos ta bon back na caminda pa sigui. Y esaki eigenlijk e exposicion cu ta debi cu tempo cu ami a cuminsa, tabata tin Aruba Press Club, cu tin exposicion, despues a bay na organisacion apart. Tambe cu nos sigui y ora cu m'a mira cu tin un bashi di 20 aña, m'a cuminsa cu Lens di Mi Wowonan.